Sabatole Nyasaye itu muyambi amana singe chugwa tulendire nande gwatwikire rero wana manene chike chinga kitokora kwa semesa igoro twaburirio mwikomo chanu tutangana nande uturae emburane yao na intu na bao neringana neri yao ogwanja kwao gokoreke twasabira Yesu oyoro motorio itu oyo bagwana nene butane tiembera haleluya na kieko era rero tura nande iwa inturiga antutueka abandi nande nkore mibakara abandi asande abandi bakare ko baramia asande ngaibona mangana yale Amos isano ebungo 16 na 17 Amos abana kwa balia ondo bugata maisa korore buku tali korore mpesa yoka acha gocha ni bugati buku yeke busi ndio bugata maisa korora kire gentu aratiga bali bakorore mpesa yoka bukurera eyo mulisia bugati eyo Amos esoma asayo ayana ro manene Nyasaye wemeganda oyoro manana atebire ebire rombibe azikiraro chonsi chomoche na azichinjera kyae chonsi abantu mbarere bakobuga obe mbarangeri abaremia bache korera na abamanyete kubukia magombo bache kuengereyo jorati gerabo iwa ebire rombibe asechiraro chons na kiakareze kwaru ngwatika matanga azenaru natika matanga osekulwaliye kenyoreke na boko kunga matanga nakolete ngaki ekiagera nechinga kichomo elichire ngabantu mbarangeri abaremia omate okwarangerigwa asenjera yezini ogatebi ngomongina otimokire nonda karangeri wagatuywa abande no abarenge ekenyoruke karangeri wasenjera yekurate erinde yechiche kyengereri ngokyago ijasa matanga nyora abantu barire bagirire uwa uchaga kuna gokora kori bintu buna musio sene maiga yani ubunga gaki ngoko matebi agenda ribagari emekono Andeiwa abantu mbale nonyene kera kuete ekera abantu bagotema kubukia magombo atali kubuka mwana korama nganayo yuga abantu abanje tibitima ekera kure ekurate kubegugo nangiekyo ngaro meto kure obe kaya kwera nyamaje tigakugaki goseke nyonge poe oroche abantu nabengire ikuruma mpaka maragoba riyanda ndibuke Matena yego kobe kenyoro koramba ngana maya erinda abantu koba kwengereria amagomba korenga ki yabano mataba gakangura abanyiri betambeka onye tubwati ubwa mate no mungino abantu nabacangara boki liriarire tukorera kuriyo gotangani esutu entangani amarigano akore tangaki akaira nagategerera buno murwairo ganyete sindani ya saa 6 ekiagera agochigwake sabwe bituruturu kwara akorire ateba ngonyindiri abantu bagoteba angana teba ngatigakwe nembera yaye korengaki yabano ibogoko bamoyo rosiri yanda ibogoko rogote byumugugu aki bararende pore gotumuga kere neria yeriaika yago koira district yotarakura ngomuga neria yeriaika neria na injera rikorete ngaki ekyata igweki kyogoteba na ende riri bakwengereri mono mono baguchingira agotigari asininya tenga mutagotebi yuko wegagenda kuchimuna aria rero ngakibona anda kucharia ekiagera sababu bantu bakwengereri tekore tingaki madonona makubyara mbale batali korerwa gara bantu bande bakunyo kuchangarara kungu muswati watangire kana karera matena ara yiragirika tuariri rigo kucha mariga ayari no mana barira mariga ayari mariga tara era sababu akorera na reta kore tingaki igoko ba moyo na yarosiri yanda akaro mongina timoka enka yomugaka Esra nya tuarubororo wanene chinkoro cyabo kigasionoka amangana amayaka bura bakuigwa ekiagera nonyene karugo bagwanera nabo bakuigwa mbaiguti kumba iguti bororero yimura marika gotera 94 verse 19 Psalms
Saa musinsa buli. Tisai na ino iwe komona kianda. Saburi, tisai na ino iwe komona kianda. Ejime ndekia hawa soma. Wana naliwa jine kinateba. Ekere nkoro yani irenu moichanu. Irenu walaje ngiki wasoma. Oicha. Liasuri wasengo somo. Okay. Ekere nkoro yani irenu ogwechandu okungi. Okore miakwao. Ni wako kyo moyone ekyo chinkoro chini chiri gwichandu okonge ekiagera umuntu na ruwa so biko bwense okore mikulo monene okotwa kirarero na kukurago kimyoyo yaino aserieta ya Yesu boru monene bubuyo bonge tugabaremi erinde gatukuna gosoma mangana aya asuasi chinkoro chaino 119 ngotiga mora bakora karaba kola nje tiganda araba kola bakola bano bakola bagasaba wikara samanye buchaka nyima to batemboro okay ndate mo bakola bakabaganza ngoma ndate kubakola mwaba ikirie gero bakarazi wana mwandie okay limana lyo monene likogo kichinkoro chiaba akirira mabe naliyu kalira abakonye wana gokoba moyo nai nyase tigago konye ukunguri limana lyo monene ligo kienkoro yao umaete iwe naje konyora abantu bande nonyene meaning ya matera mbamanyeti especially abagaka iwe chanda yani nabuku iwo omuntu akochako kotera babuga bugaga tukuwo so bagenda kuchi 115 verse 17 and 18 Psalms 115 verse 17 and 18 abagende bakongokia kinga kinje chiwe kukonga nombe to moyo utwema bweka abwana naboko kupesi lakini kanisa lyogiria pesi ndiko letingaki madala akabatigamba inyoliga igoro na matero kagakorete ngaki etini ngaitogo chakera iga tukunya gokore etini okay abonye mondaraso abeke busi abagure tibali gotogio monene na sabu bagendira sakiru one tali okomotogi igoro tonya togio monene nekero kurete gosene kero moyo rumo mutera muna chinguru chao chingana wana abande muna mamiko andabale kanisa ekero kabanga tuyoro batera namba 60 ere hatugura uruna gomu umuntu ware gomuneze koroma amazina ya igoro robe tera ekiagere nyasa okobire chinguru choko tera ekiagere abakuri barabumba bwati chinguru choko toginyasa intubuna tore moyo oba menyo bwaitunga ibosia metagochi 17 verse 13 to 16 Job na Ayubu 17 verse 13 to 16 tabu kwale wasaburi okora na maega no Ayubu wale nonyenda nogo semeria asa abakure na obo menyo bwane iwa muna tulinsa kiru mutu nabwati yentase emerati arengala yinga gerikera kiyengo zauru nanje na arabire gerikera kiyengo ete nanje na toloire ebintu mburu tolengereti tuyenzi buna tura ebintu bingi lakini asa abakure na obo menyo bwito bakorete ngaki wore arabu nenda mboro bwane asomos unteime nintabyo boina naye tata nintabyo makonde ninie baba na baisike ba minto twagoma ime onorujo ngo tabya makonde na baba na baisike ba mwabo bono nga yogo semeli kuwa yekure ekiagera na bwa togo semeli asi 20 binene
ora nyare ko rogo semeri kwae ogo semeri okuni okura agende gochiasa abakure nintirimbo kama nakora kuo gochigotimoka serira bana. Haleluya. Goko bamoyo manyangi binto semereti ebinto rengerereti ekerura abe gwakure inugutimbuka nabira biyo nakigeko erankunya gotebaiga omuntu gugwaba moyo na chekina omuntu gugwaba moyo mochore Yesu takuganya Yesu ipichi guturikira ngagwabaire kanisa ntiri disimizi erine changa yagoita takuganyekyo egekogera ekerugwa kure emirolo yonsi bikuwa bwate yego tenena 146 verse 4 Psalms 146 verse 4 Psalms nkange kare monta akure muna bono munguna timugitari na ande kerengere kindi nkirabu atakuja gotetebi soma ekeromo ikorura somonto erani gakuira na samaroba asaruete asari tukelierio emeroberi yaye gigusira igonye gotagete emeroberi yaye genderera mana Nyasaye mochore Nyasaye kure moyo ekiagera bunu moikukuru asore omogana okorire ngaki oerire imi araba nakwa gatukuna kumusabira toterenga Bwana weka roho yake mahali pema peponi kindi nkebe ini omoika bw'omuntu okure ngaiba nokobera 12 verse 7 Ecclesiastes no morandia komerevere ubungo saba abanyangwa saba byango angambira tetueti arayo elioro tundo irani asiri roba runa ruarenge na omo ikorani gochiasi Nyasaye oyo ruete igekero omonto agure ngayo omo ikoko genda asiri roba mato urandi owo kogu ando yo batebari roba no ri orange se bukwego somo orochare kobera ara kengi kiare gojakoba Ewa mariko bateba ekero omonto akure omoiko orura asare ngayo omoiko okogenda bona aye rosi jinjere chiao erinde ogotimoka omoiko okogenda igoro abe gotimugitaroro erinde ekero Yesu akorirana okwana amang'ana akobwatia 25 verse 9 Isaiah 25 verse 9 Isaiah mbosio mono aseri tukerio mbatebeiga rora oyo nere Nyasaye oyo nere tuakaganyire erinda nyare gututuria oyo nere omonene tuakaganyire tigatogoke na guchenga ekiagero toreteire guturika. Haleluya. Aina aramang'ana abachemi barakwane ababande bakunya gotenga tigenjira niwe abakuibuba iwe ngatigegeko bakebe bakarari bukomoiro na barabwa yabona aro 6 verse 16 Revelation nuko manuka barabwa yabo omete Biblia ni musumeno ekobutora bosio yabutora narani. Okay 6 verse 16 barabwa nabo jagotabye bigoro na ebitare tohuere otobise kuma sobo sibuaye ero yo kansi tasekero kyobanere bosi tutoro rinda amuamu ye manwa ye ngondi aina ali bali basiyerere tubono na aro barache gukwana lakini bali barabaka ali ninja jeri bali Isaya barabwa barakwana ali arenge Isaya omete kala amanyaira ama kweli nari ngore kohokera 116 verse 15 Psalms bakweli nari ngore kohokera 116 verse 15 ekero
somaye naye nakanyire bono ngaya gosoma kou ekera abantu abachenu nana kibaba soma munerikire ekera abantu abachenu bamonene bagokua amakweri ayo nibara yinge nchene nasare yani ekera umuntu aguru munyaburunge ngoro gekogoka ebune amatentu tugo cyande kana ngakyatotiga lakini ngoro ekogoka nyoyo osoira sugutimuka Bibiliya gotabi ngabagotara soborongi nigo barabe batimugetazi chimbera cyabo 57 verse 102 Isaya no amangana yare bari bagotara soborongi abarabe batimugete wana abandi ngomboni bari baki waterende abarogingo cyabari bayira abantu one kera bayira abantu aba nyayibarari erinde baje gutimukazi chimbera cyabo naende abantu bari nyanja yayirire barabuo nyayibarari nabaro baje gutenena zigero yekina 20 verse 12 to 15 Revelation no komano kana leo mwali mumu 20 mungu komera wewe yakero ane ngarora abakure abanene nabake late nene asegero kyo abanene chibu kushikaiberwa baba waasire kobeke bintu byao usoma egerigeri kiro biyoka igo chibu kushikaiberwa nebu kuendeka korangaki chibu kwejinjiriji eyane neyao chikaiberwa muna cheiworwa ingiwe kaba ende kaiberwa yemo yarenge yobo kimabwa kare na kare abakure bakagambirwa asa mangana ari kirase bugweyo korengana muno gokora kwabo gwakora tengaki abo maite ngwa tuma ekiagere nyanja yareta abayayirete tina yose yao origete bintu byao nende kariku byao bari muri gerete bugu enyanja terikoreta abayayirete Wazadini ngaya kwanyera enyanja ekarusia abakura abarenge imeyaye amakweri nasa abakure ikarusia abakure imaroro igoyenye kuwayirenga nintagende kanisa nintatoreka ekeronda gwabarogimbandi omatinya sana ero tongeta abarogi nani nyasa na manyete ngaba abarogi ngokora barenga ki obateiwa nyasa na matenga ngoli barabarogi abarogi ngoli barabantu na manyete amaete wiya mika weka isatu ebungo yona bitatu ntankuwa kingana bakoli ekina arogoka ndayanguwa inki ntayangu anya kora yenga makori ngato otoka ara tigango famizere ngaki otoka na guotogete otogete kina mika isato eungo yure na bitatu enuni gomo gacha tayara maya mugancha yara mabe ni gomo go sabora amasangwa emewe y'abantu bane na mungo lya chinyama korwa sama ugabo inini bamuko lya chinyama chimibere y'abantu bane egabaro ngikuri barabantu osemba ikuri abantu ngiyo no konya kwa mereri ngaki bako bangaja ngamba ikuri ayenye kore kamba ni batari kuri gendo otige injwe kanisa arafu iwa bari barabaro kali abantu muneke merokero nande toko yekera suguri tige bukura gatabi ndo wende kuyekera bamo abora masangwabo mwabona maugabo mwaya kore bingese nande mwana chemebere yabo muna chinyama chiko bekwa asegetega ibonye koroma boko yekera suguri ebukuyatebire abando gore gentoki webano aye karibu yote lakini yeye mtongere nyasago jagakorese mika isano ibungo 12 mika isano ngakyo manana gokora baro bibono
Mika asayo asenge nchi asayo ni Edine ndokia osoma Iwa mwezi teli Mika Isana kumina vivere Iwa ayana wajile point Esoma Nisiri yoborogi kurua sama wakaino na balingoli tibakonyore kanase more no nyangake haleluya ihoje kora morogi manyanga borogi ngokora muri ngaki nandu matina aje kumundu aiga nandi naruri nkona kotebia bangi nando siye ngo kuana iga onyo mumurore nturu moiseke wachire komobekera tiri yoborogi kwanyore tali morogi aya no morogi ore morungo chimuaye Taku mubetereri kwanya katanga taikuigwa ingento kia taikuigwa Oborogi omonta agu chakuru omwana omoke erindo na gotira pore ochoba morogi ichwene naomba Biblia iseme Isaya 47 verse 12 Mwante bya bangine ri omonta agu chakoborogi tabasa kore tu muise ko bando chiri bwa yamo bekoro borogi ka gotire aruabu atu Uona como sasanga tamo tageti nje timo tageti ayo nyoto mo tageti motige aya mareta tena kole tenga ki Okay 47 verse 12 Isaiah Ewono bari mura barogi wata bokomu oboringori wao ala oboringori wao bongo no barogi wao eri ntebi ku echanderete komu obwana wao Ande na wabila abaisa ko. Iwuwete ndio montago chako morogi. Ngirende oyo chire muonye tali morogi ngiyo ko morazi misera. Na ye bunto winde kwara yendo na mariko. Wabako bamoyo marikanya sae garo atorongei. Elinda aliese kwagenda morogochi amarikanya saa koretira ini. Nonye naenda abando tuwasome buku kwa ibunga yankani oboibi yankani obotumani nane bamadanga ekitali kiragiari korani inkerekire nare korani ekiagera nakikera asebuku ebuku kira tokonye 2 Timothy ya kabisa te Mungu 16 emere moyo buku nere Timothy madanga ngende nganda muku tasali soma na wewe chakayo Enada waiza to 16 ya kawere. Kera liri kori utirono moikonya sae. Naliga nyare gotorongeia. Otuoro kereria. Na gotokurera. Na gototangana. Asuboronge. Ngoli ngana yenye sae. Ligo tokonya manganane. Na yego kola moyo. Anje gosome bukuanya maisaro. Tagwanju muntu some ke mungu. Wani ayegote gerete. Liba gokubuna ngakiba nabugi teba. Ngala ngantuna batoga teriguwa. Tigama ngana yoga teriguwa. Yasa tigako moikanaye. Wanje gosoma lingana liaye. Linganiri na lilila yero ikingoro. Njena aja konyora abantu balengereti ko enda igoro. Barabumba liko pingana na buku. Lakini bali batalengereti ko enda igoro. Ige buku gosoma goja onyeti borogochi. Onyeti kuchimoino. Lakini Biblia watabe ngari ngana lia Nyasaye ni gorira atenene goikakara na kara. Haleluya. Tu ko nyonjo na rori nyare. Mukutasali wangai. Mangana maya songo. Asoko ya chuti. Hiyo. Esa mirio mwaka Ezra. Agana igaria amorichi family ibere. Woru mwaka otigaire. Ekero mwaka oya tigaire. Nyamota getamba sisi ni huwa. Kero monta ikane. Oju igwite nganate getamba zini kiara tulikera azimisho. Abantu banda abangi asina ararandiria matanga ekero mwaka rualite gobako na kumoigu view sasa. Bana kumoigu TikTok. Bana kumoigu gosengi YouTube gosengaki. Bana kumu mwaka na rualite ekero mwaka timukire yali arokwara babekire WhatsApp daddy rest in peace. Wana atara rest in peace ayekara moikange ekiagero ko rest ko kungo ko tengaki 23 verse 25 Proverbs neveranga Rangani
ayolira bansomera ngakiwakora erusa kwagenda 23 verse 25 nono kataraiko ababoki aye bano ngababoki okay bagoki so na nyoko tiguri uko igore tako gokere yiwa omugaka bagokere mwezi aserieteria Yesu mumuikane muna kumuburinga na kiwete na kiese kuirete ono mayuru turuche elinde ekerira ikengo bano murangeirie na inu abakorera yakobwati 49 verse 1 Genesis 49 verse 1 Genesis nomba jakama majakana na yabora ria kajaga tukurmo verse 1 Wanesira ekero bagoikira naye egekumga tunuko wangeria Yakobo akarangeria bamura baye akabateria ngirika nazinda imba mangana arabanyo asa tukaguchigoja wiwa mugakesira kwara ikakati kabere iwa ari kwara rangeria gakamukunji gake abana bane njugoja elinde turakuwa na turaranga anga ibone nziyi gutuira tagukira musaigo ibona liora amanye oyore yange oyo ukarare umathena aja konyora iwa omuntu gosese niwa nori ogekaise yange nyangwa nyako soma 50 verse 1 naende ya ani oyo tagete agenderere nerara aira mako agui nyene kerari nyagitari no nyene kerarika abantu mbaru mukutano oyo bacha eta abayuri akuiguna taiweti onyamuka mugurago temira byara ngomenye taye kana korengera ibuya kana korengera ibuya tigantige ibo tigira ogunga baro olinera numugaka oyisa byara olinera baro numugaka bono osinyu atabarinde mungi nabeke ganjwa ngakibona ko buri olinera numugaka abantu bali bachaeta abayuri 27 verse 16 Deuteronomy no koiranera ade Mungu tasa lingo so mama ngana alitokora aliarika so amore aragere ligwe ayoja Deuteronomy no koiranera na kitabu ya gatane karuguru machakano aragere ligwe muntu ogochaya ise gosenyina abantu bonsi bairane libatebe ingorioka Yegero murabe mwachaya bayibuli ekero murabe ngatuwe byozo mwe yago koira gochi abantu bonsi bakoragiye nande bateba amina negyanjirusa gyanjirurari ando madina yakonyora abantu abange bakagitenga barabumba kokota yani karuche nyinari kabiriyo akuinguna taiweti 23 verse 22 Proverbs 23:22 Uno dovero so mo na era sirene. Ngana so koiborete na tu obaisa guchaya nyoko ekera agotire igekero muri yako gotatani gaguchaywa igagwanchwa oigwirwa koborona na baibuli abange babo ebisero biri bikuru byo metugu bikoma ke karutu irongo ekero kianyiririru oraja kokirambura ari Ezekieringa ngeraramboke madame biri abange geserekyo obomoya kani talio akiti kama no mu moteri yeke ukana nga yani mumenya sare moyo oshiku muira gucha yani yanga chinku chiri umuntu akogenda oche oaruri chiri n'ichinzai oruomanya kobwa ta kobwa buya oswagure tueka bono kagutira chikugikiani achikugasana omwali atenga gakiekero bono nukoruta chinke chinse erinde ntire bosa ekaragutira bosa erabana chichare kuchikoruga abantu bararagere umate naye goko bo muri ororoba emyaka yae eri kware kona gotingira
ilo kaba kakangolanga okibale mwaka bwi myaka mingi kwe wote angoma ete bona sia ikire yani ndengera libu yango soka kuruana ndi tinkoirana muhaka igwa aya no manura mwira ta ko no mwaka igongo asokira muna gwate aba iyago te abanga yenda muna gwakoranga ki na no ira na nyumba yote yasanga yesaye umuyire buya pigipigi yarote motuoma na gari te motuoma na asa ko genda ebo mujoyo esanduki yoke koranga ki abanga katako na okoro moyo mobe miaka ri okoro moyo mobe nya erete ngoteru moireiga ri gwatere tumunjani sitera tikangotere buna lero asetini ya erete no gwa chakere tu mugambi okagamba koruri tukoliria paka 25 years erinde 25 kuyaera omongena agachako mugambi wono nyakware ko gendie gari buneye okagane gari yemera wono ga okori ni wa ekyara mongena onyebuatire nero bwate starini oyo okombire ni ngaki gane getongo atengo mogaka mangana ngabiri ore mera ri gosoike wana tako na kokoro moyo mobe ekyagera so kokoro moyo mobe buya mokore tingaki che ona abana ko banchire ko barenda ororoba abana ko banchire ko barenda ororoba nande naye goko bomwibori kwana magana ko bwati 71 verse 18 Psalms 71 verse 18 Psalms 71 verse 18 to baisa 71 verse 18 ay Nyasaye to baisa gonchuara ekeronda abe na agotire na amerire chimbuche chiara bire se weikaimba na arareirie abantu bibyare biguchigocha chinguru chiao na uko bwakwa haleluya na anda bayibuli baguchikoralia obuya nechinguru cha Nyasaye azibyare biguchigocha tali bali bange bisibo toboni kiwa kawa ye bisiba bwanje tego tuomani abamura bakeweyi wala ko basani yeyo mwali kabiri itakora libuye bwa Nyasaye no kuma ekyagera kare oro maate moremba tokora tingaki kare mwini mwina moremba tokora tingaki omwini ora yuko bwa guchinguru cha Nyasaye nuyo gotirna na magorabire otebanga anda te bruise kai ayarona magoso na anda menyikane tinga moroche tatokanire igokorire ngaki ari aba mako byara bwata bamura gosemba na gosemba tano anje temoko mu muroyo omabuyeka akonya gatebanga nje omwana wanere nyarebe obe ibabuyete mambo yatabadilika kwetu lazima kunyozona ngabo airusia ya maate elio presa no ere esukari no ekale ngaki asibona chintatera kwa tumbo rukunya gitari uno tamwanje te kwa kamorokiro morogi nechintatera abate abakwara ali ndagera kwa manya kwao ara koroseri ndagera ate uno nechintatera chirije ngangeji watabana ochaka ukobarira ngaya yagiziba te abetanara ali amangana na abere ayonya turikoni njena jaba nonyenya sa ori kirengana korangaki utaji ndagera muni naya gokobo moibori anja abana bawo bonse etaima ngana mbali kore ngani obuya nande tako boro kinganjo maete inje no yogetugi buno kobo yogetugi aye goyete erike tugi yagocha bajura agu nonya na macho konywa abantu baro mokutano oyo na semuarwa bake ani akorengera ringa ntagetenche kiyo muntu na kibona ngokora mache yerinde tinjembu watu nkanda mwamanyanya moinu ende ngake ndini nkoira na gocha mata imune birangara dire ngenda guchika omate naye gosire iri na nayo otakire manyanya kubata gwake nonye ni chingundi ekiagera tutindeti yuna marikako teba 25 vazo 27 Jeremiah
egire kia bali bagosiba tago siba marua kanyuma marumu nabone embura ya iranire binine ko iranerani elio ngaterwa ngamba tabia mangana aya ayo jakao Jeremiah 25 verse 27 Tina erasa dirende elio ngaterwa ngamba tabia mangana aya ayana Roma nene buye meganda Nyasaye bwa Abaisiraeli agoteba kanywe motine na muruke moyense na kimoimoka naende asenge njie seginda leta segatia ino manana nkoreta ale segia karokwa nyuro koirana ayo iche pore amarua lyakubuye agoso yumo taro ime erinde mbura anda konye ya ingiri ekere mbura eliye gotua omogoko gotirimboka ora manyango no marebi ese gina reyu ando yoreiga oyo ora ataka oita agoko ganyora atinda tawo itakore gore buya iga birengera libire buya nande tingo kwa nambo boy yonde tengo yani ngota yalise elindo menye ngaya makweli yao na marua yara gerokwe na bora nywa mange wose oyo takete gogoita oyo takete gogobekere osumo akuga nyura atinda 2 Samuel chapter 13 verse 28 Owara wajanga mokembe ekera nyura tindi ora nemba kokembete mbutarakia bakulo rero nyue kisesi elino mumana na mwana na sesegi 2 Samuel 13:28 eja kabisoromu abisoromu agachika abasomba baye ore naende Kine ndo kia wasoma baba. Tora soma kenate. Abisora mwakashika basomba baye akabateya. Muri yeria kera munoni anyura atindire. Na moiwe. Ekeronda abatebi. Ngamo akamunoni. Eliawo. Mumu aketegima. Mumu itakwe. Timuwa Inje n'abachika mokorebo mobaba kongu naenda mo zegine ere bakura akanyura atinda naenda abantu bande bakochugura isi abantu mbali barabakora suru gimono akogechete akuwirete buwe akochugora ugendo uacha lakini ogoikasura aso agosuma elimune ngondi angatu yani asa gosuma elinga agwanchete yani okuwata banga bono umenyetinchi ekero tutara umira na naye wiki ngima tindi kunguna nkoba anero konya mwaeta nete okongaina nga njumenyete ntake tutusibani kani na kiri akuriyo oita abantu mbali barabageji bakubisama ngata nabira sichingoro cyabo bibiliya bateba nk'umuntu urabo mwenye gosoma mariko ne arabiye kore konye lakini yorigire timosego ngatiga abantu bakwane ayikia one kienge 26 verse 24 to 26 abantu bali bageja tabandi na bali bakogeje batamanyeti muntu mogeji nabeja kawo bora buzi 26 verse 24 to 26 bora buzi nemera ngani eja kango muntu mogeji omuntu mogeji ni gakobisa ebikoro omuntu mogeji gakobisa se bikoba biyaye obo ngainere libora se nkoro yaye ekerago kuana mangana ara manzu tu obanze kumuyegena ekyagera na bwata mangana akogeja okay ekyagera na bwata mangana yoko geja ta na abere ase nkoro yayo ime yani nanya kukungaina nganga momore wanga somore ne kyoye aisawo tuwako gaja kwa robo ngaineria obo kaya yuwa ego ikaumanya kana numusangire kano buonzi tali bangata ikaranza bo omuntu kako kungaina komweta n'umuntu nane rumanyete n'umuntu nabwate tobo bono naye tako mumungu tako yani tako karanza
andike ntabangina barabariri nanje nondo yomo muntu yo wona ki liwana mwaetana na basueti mwajiti muganjana ndwa kwana na tamana ya kaera batata ajite mugadigisa tata ajite basi tata ajite barisi mba ajite basi banu urara toronke mangana alitera era nini yote limonyo aendo yoro kokura mwo mongongo nando na moja kwa moja baka soria omwana ine baba nyiwete na ende mbono kabogete aseki baba yode nyiwete mangana alimbanu kaya abuna abantu bagutotania mbora numenyite nkogenda ande ekerero chenione nando numenyite njetima etiko iriyata uwo shikoiriyata asibona uwo shikoiriyata wakaga kwa manora bana nayo tanga inuka amoise ko eyino gojaria batenga goikaranza na nje gaiga goikaranza na nje yige kabanga miami ngo sabera tolo chae mboro bwate kerengana ara miami asibona yuka abane mu miami bato montrane ro go sabere ndagera yake mekono olwa ba Israeli bachire roro ocha gotambuke nyanja oichaga ero ayarakini osababonoro andurura bone muntu koronda mara elino no yotanga hapo sasa kidore gwankonyire ekero ka abantu bagoteba mina esumo yakorire ngaki yanyire ira sechae wogo kure runga nyarebe mangana alitaereti kabu muntu mungai bibilia goteba muntu mungai akorone mechando kurwara toko ngane getoro ni lazima uchio umete no nyindauti ekera guika musimu ya kisi gaitire kuriato bagundu bajibona kia kamuraka tarika litachiri bunemerongo akamanyanga aranko garabari nyitu Daudi agekora lichara agekora li maramara agasoa kuitira chindende akisi akabolinga iho mwaranga chibali munchi borete bulona naende mungandete ili chibali muchinde maana Daudi ne bali moyarenge akarigi akiri ayaniyo umaete muno kuweka raisi unogo toka ngaki Biblia geti abantu bakoyo soma ekerura yosome igego kwachi seminu ngani chio komenya onye teriwe ngonyo oriore nana abantu bande bare bakora bare meye dini aijali sindini kyo kogenda yani umuntu agachete etobo olwada magaki tikatuwa berane rindi lakini tinkueba ibo kwabeire na imeye dini na okora tenga ki nande gatoga tera Mario Yonsi anya no Catholic ndangiriye rero nanjeni ngoba Catholic mabisa ngaro ndangiriye rero nanjeni ngora ngaki ngani ngo itabe monene tali ko itabera abantu banyatobo nanda abantu banyatobo amona barogi tabauti takora tingaki marikago tabanga omuntu ogeje tu muntu nde oyino omoiti ibanyu muntu nyasaore moyo gosome buku lakini sumugira je by chance igura itu by chance lakini ize kutoka ngosomori buku naboko rangu oyere no nyuko na kongombia ndaro takora tingaki taigitinda elinde watebyo manena na nyasaye imaji za minugo ngai nibyo komenya no muntu oyo ekiagara nindo chenkori yaro ngo mabwane aserie tali ya Yesu Biblia gataba amanene nati yekera liriga kurwasa maisabo amakweli takobo nonya no kwemia mwenye Mungu awabariki.